Good morning, good morning everyone. Mga utol, for today's video, may-ada kita usa nga lugar nga kakadtuon. Ini nga lugar nakita naton ha usa ka Facebook post, samtang kita nasa duty, scroll, scroll. So, nakita naton ini nga post han usa nga vlogger. Ini nga area, maupay. Parang na-attract ako tungod han view nga makikita usa nga video. So, may-ada didto area or background niya bagan dagat. Dagat ng ulap. Ala ka, dagat ng ulap. So, fog hiya. Burong, kumbaga, ha aton pa. Kumbaga, tinagalog, hamog, hamog. Diri ak maaram kun ano Tagalog it burong. Kun hin-o it maaram dida, daw, try lang mag-post or mag-comment sa baba. Yan, hala ka, strategy lang para magkaroon ng, ano, madamo nga comments. Wow naman. So, tungod nga siring han video, mas maupay an area, mas kita an maupay nga view pag temprano pa. So, naghiki kita temprano. 4 a.m., nag-prepare na kita para han mga gamit nga daradon. Pamahaw, nagmahaw kita. Ano, maso. Waray kay mamahaw kay an plano namon, didto na kami mamahaw ha area. So, hikay, start kami biyahe alas 5:30 para makaabot kita ha area nga temprano pa. Maabtan naton an burong or an fog. Foggy time. Yan. So, nagkaada kita hini hin time maglamyarda, maglakwatsa, tungod nga long vacation kita yana. Nagkaada kita hin time para makapag-rest, relax. Relax, relax. Baga-baga la han diri relax sa duty. Uy! Yan. So, base sa video, so, makikita aton view yana. Sobra ka dampog an burong or fog. So, actual vision, mga utol, medyo blurred or diri klaro an aton frente. Siguro mga 200 to 300 meters tikang ha aton position. Blurred. So, di kita maaram kun may naka-park didto or may-ada kita ginsusundan or may-ada kita katapo. So, napagpasyahan ko nga keep on distance while riding. Distance hiton, distance sa wala. Kay di man kita maaram. Takbong pugi. Pugi daw. Kinunsihal, kumbaga. Hinay-hinay la. Enjoy la naton ride. Vacation yan eh. Enjoy ride. Ganyan. Nagmo-moment, kumbaga. So, makita naton, mga utol, mga haros an mga bukid diri naton makita tungod han kadakmon han burong. Mataghom, mataghom, mataghom ini nga panahon. So, an aton gagil hit dida, kuan na, nagbabalhas. Nagbabalhas ngay-an an gagil, ano. Asya na hiya. Nasiring pa ako. So, continue rides. So, damo naton makikita. Mga, actually, diri hiya tanan nga area nga aton naagian, diri tanan may fog. May mga area nga siguro mga 5% may fog. Ganyan. No. Ayan. Ini nga area an sakop ini han San Isidro. So, gintawag nira nga 47, kilometer 47. Sakop han San Isidro, Samar. San Isidro, Paranas, Samar. So, nag-stop over na kita tungod nga maupay an view. O, kumbaga, pangpang ito hiya. Tapos kita naton an fog talaga. So, nakakita kita hin pasyadahan. Pa-picture kita didto. Pa-picture anay. Damo an tawo actually hadto nga area. So, nagpa-picture kita. Pero tungod nga kuan, may-ada kita kakadtuon nga area nga aton plano nga kadtuon. Tubtob picture, waray na naton panginano, ako na an nakatake down. So, after picture, proceed na, biyahe pakadto ha Taft. Pero ini nga video, diri ini an continue han San Isidro Traffic Area. Kon siring pa taga Samar kamo, ano ini nga area, diin ini nga area. So, may tulay, pero mas maupay kay para niyo makita kon ano an entrance, entrada nila. Kon nakita niyo, may clue kamo. Pero waray kakita, sige daw, testingan ta daw. May premyo, may premyo, makatigo. So, nakaabot kita ha Taft area, nag-picture kita. So, didto nga area, nagpakiana kita han usa nga tagbalay kon hain talaga itong area. Base han iya yakan, waray ha Taft nga sugad. Tapos nagyakan hiya didto San Isidro. So, aton nabaroan nga waray ngay-an ha Taft iton nga pasyadahan, iton nga karadtuan nga aton kakadtuan nga lugar. So, base han iya istorya, adton nga akon ginpapicturan nga marigilas, amo na ngay-an an aton kakadtuan, patay, mao naman. Pero mas maupay na la an nahinabo kay, kumbaga, sa likod ng mga kamangmangan, kamangmangan! Nagkakaroon tayo ng mga good experience. May bad naman, pero good pa rin. Yan. Mga positive la ba? So, ato ginbalikan, amo ini ngan entrada han nasabing area. So, actually, ano ini ha, sagkahon. Kay bukid man ta. Sagkahon. Pero ini nga pangurason, mga around 8 AM na. So, makita naton, masyado mapaso na. Kay biruon niyo, from San Isidro biyahe pa Taft. Agi pa kita ha Bagacay, Cansulabao, Bagacay, Fatima, San Rafael, mga barangay han Hinabangan, Samar. Mag-abot kita han San Rafael, Taft. Pero ito nga barangay lima. Tapos nagbalik pa gud para makaabot hini nga area. So, yana, amo ini an kahimtang, amo ini an entrada han nasabi nga lugar. So, taan naton. Kaupay paggabot, kumbaga, dagko an bilanghoy. Bilanghoy ini. Tanom ini han, actually, han, kuan, han pinaka-tenant dida hini nga property. So, aton napakianhan ini nga bantay nga duha nga mag-asawa. Actually, an tag-iya ngay-an hini, usa ka nurse ha usa nga hospital. So, diri naton kuan an information para han, Ayan na. Kuan. Ayan na. Privacy. So, focus kita ha view han nasabi nga area. Kita naton yan. Entrada pala, parang ulam. Wow, ulam. So, may-ada hira This is it, guys. Ano, CR para han mga tinatawag ng kalikasan. This is it, pansit. Natad-an na gihapon ini nga lugar. So, aton nabaroan nga adi la ini ha unhan han Barangay San Isidro, Paranas, Samar. So, this is it. Pero sad to say nga waray kami kaabot han foggy time. Waray naton kakita, kaabti an maupay nga view in front han area. Pero aton na la gin-documents an surroundings. So, iton nga building nga aton makita dida, usa ini ka canteen. So, nagsiserve ini hira didi pagkaon. So, bisan diri kamo magdara pagkaon ngadi, pag kumadi kamo nga Saturday ngan Sunday, kay amo an adlaw han ira, ano, may-ada magluluto. So, during weekdays, waray hira didi pagkaon nga ginsiserve, or pwede man magpaluto sin kuan, kanton or kape. Yan. Nagsiserve hira. Pag weekdays, pag ano lang, Sunday and Saturday, may-ada hira pagkaon. So, an makita niyo an area, mga utol, nga, ano, maupay. So, kun may-ada mga kasal or sibil, pwede di himuon siguro nga reception ba? Depende ha tag-iya kun ig-open niya. Mga birthday siguro for the future, pwede didi mag-held siguro mga programs. Maupay. Refreshing. Bisan waray namon kaabti an good time, foggy time. Ano pa rin, solve pa rin yung biyahe. Solve yung rides. So, gina-enjoy na la namon ini nga, kuan, ini nga moment. Tungod kay nakadi naman kami. So, nagpaluto kami kanton, nagkape. So, kuan naman. Solve din. Ayan, yan ang area. So, tubtob na la anay kita didi han aton video. Damo nga salamat.